Netta. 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 Maetta. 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 Itti. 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 Terra. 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 Pillen. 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 Väl. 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 Blása. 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 Sem. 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 Dugleir. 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 Sulta. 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 Netta. Netta. Maetta. Maetta. Hitti. Hitti. Terra. Terra. Bílinn. Bílinn. Vel. Vel. Blása. Blása. Sem. Sem. Duglegir. Duglegir. Sulta. Sulta. Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Fortíð. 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 Oft. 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 Vinna. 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 Vinna.
Post. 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 Frægur. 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 Hættulegt. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Lím. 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 Grínisti. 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 Ámilli. Ámilli. Fortíð. Fortíð. Oft. Oft. Vinna. Vinna. Búast. Búast. Frægur. Frægur. Hættulegt. Hættulegt. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Lím. Lím. Grínisti. Grínisti. Skák. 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 F. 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 Súkkulaði. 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 Magaverkur. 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 Verða. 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 Rólegur. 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 Nagli. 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 Eitthvað. Eitthvað. Eitthvað.
Eitthvað. Áætlun. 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 Þvottahús. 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 Skák. Skák. Ef. Ef. Súkkulaði. Súkkulaði. Magaverkur. Magaverkur. Verða. Verða. Rólegur. Rólegur. Nagli. Nagli. Eitthvað. Eitthvað. Áætlun. Áætlun. Þvottahús. Þvottahús. Skríða. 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 Teikna. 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 Latur. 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 Höll. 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 Sitja. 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 Hata. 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 Stærð. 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 En. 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 Kartöflu. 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 Fela. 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 Skríða. Skríða. Teikna. Teikna. Latur. Latur.
Sitja. Sitja. Hata. Hata. Stærð. Stærð. En. En. Kartöflu. Kartöflu. Fella. Fella. Snjallt. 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 Háskóli. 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 Fá. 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 Erlendum. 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 Bíómynd. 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 Fylgja. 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 Kjósa. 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 Blokk. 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 Fylla. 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 Björt. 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 Snjallt. Snjallt. Háskóli. Háskóli. Fá. Fá. Erlendum. Erlendum. Bíómynd. Bíómynd. Fylgja. Fylgja. Kjósa. Kjósa. Blokk. Blokk. Fylla. Fylla. Björt. Björt. Orðabók. Orðabók. Orðabók.
Orðabók. Greiði. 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 Reiðufé. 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 Sleppa. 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 Má. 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 Móta. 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 Virðast. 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 Draga. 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 Fær. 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 Augljóslega. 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 Orðabók. Orðabók. Greiði. Greiði. Reiðufé. Reiðufé. Sleppa. Sleppa. Má. Má. Móta. Móta. Virðast. Virðast. Draga. Draga. Fær. Fær. Augljóslega. Augljóslega. Sjötta. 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 Fagna. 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 Krakki. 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 Finna. Finna.
Finna. Finna. Sólríka. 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 Íkring. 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 Súr. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Fjórða. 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 Sjötta. Sjötta. Fagna. Fagna. Krakki. Krakki. Finna. Finna. Sólríka. Sólríka. Íkring. Íkring. Súr. Súr. Halda áfram. Halda áfram. Fjórða. Fjórða. Almennt. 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 Eyja. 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 Friður. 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 Ævintýri. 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 Hávar. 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 Vasaklútur. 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 No. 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 Höfuðverkur. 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 Fljótt.
Flucht. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Almennt. Almennt. Eiga. Eiga. Friður. Friður. Ævintýri. Ævintýri. Hávar. Hávar. Vasaklútur. Vasaklútur. Nó. Nó. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Fljótt. Fljótt. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Þjóna. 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 Þægilegt. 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 Tilheyra. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Læsa. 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 Sjúkrabíll. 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 Stöð. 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 Hált. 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 Koma með. Koma með. Þjóna. Þjóna. Þægilegt. Þægilegt. Tilheyra. Tilheyra.
Á bak við. Á bak við. Læsa. Læsa. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Stöð. Stöð. Hált. Hált. Útsýni. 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 Gleyma. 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 Lá. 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 Þetta. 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 Vilt. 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 Sofa. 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 Fyrirgefa. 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 Vitlaus. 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 Síðan. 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 Brjóta. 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 Útsýni. Útsýni. Gleyma. Gleyma. Lá. Lá. Þetta. Þetta. Vilt. Vilt. Sofa. Sofa. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Vitlaus. Vitlaus. Síðan. Síðan. Brjóta. Brjóta. Dauður. Dauður. Dauður.
Dauður. Stemma. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Skál. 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 Sirkus. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Virðingu. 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 Pósthús. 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 Þreyttur. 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 Happen. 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 Dauður. Dauður. Stemma. Stemma. Annað hvort. Annað hvort. Skál. Skál. Sirkus. Sirkus. Einu sinni. Einu sinni. Virðingu. Virðingu. Pósthús. Pósthús. Þreyttur. Þreyttur. Heppin. Heppin. Sína. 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 Vakandi. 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 Jarðvegur. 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 Hvað? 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 Einkaaðila. Einkaaðila.
Enka aðila. Enka aðila. Bæði. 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 Ellefta. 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 Sviði. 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 Trust. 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 Knusa. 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 Sína. Sína. Vakandi. Vakandi. Jarðvegur. Jarðvegur. Hvað? Hvað? Einkaaðila. Einkaaðila. Bæði. Bæði. Ellefta. Ellefta. Sviði. Sviði. Traust. Traust. Knúsa. Knúsa. Nema. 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 Annar. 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 Gæti. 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 Dagblað. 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 Kolkrabba. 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 Baðherbergi. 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 Breiðna út. Breiðna út. Breiðna út. Breiðna út. Dónalegur.
Dónalegur. Dónalegur. Dónalegur. Pita. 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 Nema. Nema. Gat. Gat. Annars. Annars. Gæti. Gæti. Dagblað. Dagblað. Kolkrabba. Kolkrabba. Baðherbergi. Baðherbergi. Breiðna út. Breiðna út. Dónalegur. Dónalegur. Bíta. Bíta. Met. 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 Giftast. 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 Annað. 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 Áhugamál. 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 Bað. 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 Tár. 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 Vista. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Ljóð. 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 Verð. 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 Met. Met. Giftast. Giftast. Annað. Annað. Áhugamál. Áhugamál.
Bath. Bath. Tár. Tár. Vista. Vista. Búa til. Búa til. Ljóð. Ljóð. Verð. Verð. Tvöfalt. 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 Lína. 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 Pinta. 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 Pica. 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 Ríkur. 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 Útskýra. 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 Þjóta. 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 Olja. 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 Mynd. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Tvöfalt. Tvöfalt. Lína. Lína. Binda. Binda. Byggja. Byggja. Ríkur. Ríkur. Útskýra. Útskýra. Þjóta. Þjóta. Olja. Olja. Mynd. Mynd. Hvers vegna? Hvers vegna? Inngangur. Inngangur. Inngangur.
Inngangur. Vinkjarnlegur. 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 Gjöf. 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 Fjara. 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 Heimskur. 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 Hækka. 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 Jafnvel. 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 Klæðast. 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 Nágranni. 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 Inngangur. Inngangur. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Gjöf. Gjöf. Fjara. Fjara. Heimskur. Heimskur. Bekk. Bekk. Hækka. Hækka. Jafnvel. Jafnvel. Klæðast. Klæðast. Nágranni. Nágranni. Engill. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Manneskja. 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 Kettlingur. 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 Skilja. Skilja.
Skilja. Skilja. Hósti. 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 Gönguferðir. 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 Kastala. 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 Hamar. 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 Daglega. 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 Engill. Engill. Hver sem er. Hver sem er. Manneskja. Manneskja. Kettlingur. Kettlingur. Skilja. Skilja. Hósti. Hósti. Gönguferðir. Gönguferðir. Kastala. Kastala. Hamar. Hamar. Daglega. Daglega. Fljótur. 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 Opinber. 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 Jól. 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 Mikið. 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 Saman. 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 Markmið. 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 Miðja. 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 Neitt.
Neitt. Neitt. Neitt. Örlítið. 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 Fljótur. Fljótur. Opinber. Opinber. Jól. Jól. Mikið. Mikið. Saman. Saman. Markmið. Markmið. Miðja. Miðja. Neitt. Neitt. Örlítið. Örlítið. Fyrirgefningu. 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 Standa. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Haf. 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 Veltu. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Slys. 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 Erfitt. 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 Vandræðalegur. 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 Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Standa. Standa. Taka eftir. Taka eftir. Taka þátt. Taka þátt.
Half. Half. Veltu. Veltu. Vegna þess að. Vegna þess að. Slys. Slys. Erfitt. Erfitt. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Sandur. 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 Skipta. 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 Hugrekki. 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 Fyrst. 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 Höndla. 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 Verður. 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 Hunsa. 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 Bítu. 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 Höfuðborg. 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 Sársauki. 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 Sandur. Sandur. Skipta. Skipta. Hugrekki. Hugrekki. Fyrst. Fyrst. Höndla. Höndla. Verður. Verður. Hunsa. Hunsa. Bítu. Bítu. Höfuðborg. Höfuðborg. Sársauki. Sársauki. Saltur. Saltur. Saltur.
Saltur. Tölva. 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 Fyrirtæki. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Ungfrú. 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 Vondur. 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 Ótti. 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 Setning. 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 Foreldrar. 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 Íkorna. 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 Saltur. Saltur. Tölva. Tölva. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Ungfrú. Ungfrú. Vondur. Vondur. Ótti. Ótti. Setning. Setning. Foreldrar. Foreldrar. Íkorna. Íkorna. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Blóð. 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 Kvarta. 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 Úlfur. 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 Alltaf. Alltaf.
Alltaf. Alltaf. Stykki. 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 Tjá. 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 Ferðast. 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 Teiknimynd. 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 Telja. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Blóð. Blóð. Kvarta. Kvarta. Úlfur. Úlfur. Alltaf. Alltaf. Stykki. Stykki. Tjá. Tjá. Ferðast. Ferðast. Teiknimynd. Teiknimynd. Telja. Telja. Afhýða. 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 Matvöruverslun. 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 Sópa. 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 Eiga. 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 Segja. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Mars. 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 Líka. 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 Fingur.
Fingur. Fingur. Fingur. Þyrla. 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 Afhýða. Afhýða. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Sópa. Sópa. Eiga. Eiga. Segja. Segja. Skiptast á. Skiptast á. Mars. Mars. Líka. Líka. Fingur. Fingur. Þyrla. Þyrla. Hljóður. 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 Nefna. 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 Undarlegt. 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 Augnablik. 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 Vísindi. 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 Einmana. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Mikill. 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 Feimin. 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 Hugsa. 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 Hljóður. Hljóður. Nefna. Nefna. Undarlegt. Undarlegt. Augnablik. Augnablik.
Vísindi. Vísindi. Einmana. Einmana. Flýttu þér. Flýttu þér. Mikill. Mikill. Feimin. Feimin. Hugsa. Hugsa. Markaður. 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 Hver. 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 Viðgerð. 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 Ennþá. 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 Kínverska. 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 Kalla. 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 Án. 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 Alvöru. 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 Allavega. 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 Neita. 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 Markaður. Markaður. Hver. Hver. Viðgerð. Viðgerð. Ennþá. Ennþá. Kínverska. Kínverska. Kalla. Kalla. Án. Án. Alvöru. Alvöru. Allavega. Allavega. Neita. Neita. Passa. Passa. Passa.
Passa. Snirtilegur. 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 Vekkur. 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 Nemandi. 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 Trubla. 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 Par. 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 Löngun. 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 Mest. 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 Ræðu. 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 Viss. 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 Passa. Passa. Snirtilegur. Snirtilegur. Vekkur. Vekkur. Nemandi. Nemandi. Trubla. Trubla. Par. Par. Löngun. Löngun. Mest. Mest. Ræðu. Ræðu. Viss. Viss. Olusk. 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 Kina. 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 Fjórðungur. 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 Hlusta. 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 Körfubolti. Körfubolti.
Körfubolti. Körfubolti. Hræðinlegt. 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 Orsök. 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 Klifra. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Aldrei. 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 Ósk. Ósk. Kynna. Kynna. Fjórðungur. Fjórðungur. Hlusta. Hlusta. Körfubolti. Körfubolti. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Orsök. Orsök. Klifra. Klifra. Kveikja á. Kveikja á. Aldrei. Aldrei. Leikhús. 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 Reiður. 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 Saga. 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 Keppninni. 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 Ekkert. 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 Áhugavert. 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 Borð. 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 Þjófur. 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 Halda.
Halda. Halda. Halda. Sjúkrahús. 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 Leikhús. Leikhús. Reiður. Reiður. Saga. Saga. Keppninni. Keppninni. Ekkert. Ekkert. Áhugavert. Áhugavert. Borð. Borð. Þjófur. Þjófur. Halda. Halda. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Hönnuður. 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 Skipstjóri. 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 Lesa. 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 Gott. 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 Flýja. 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 Pakki. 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 Herra. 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 Gott. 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 Hátt. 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 Frí. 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 Hönnuður. Hönnuður. Skipstjóri. Skipstjóri. Lesa. Lesa. Gott. Gott.
Flýja. Flýja. Pakki. Pakki. Herra. Herra. Gott. Gott. Hátt. Hátt. Frí. Frí. Röð. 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 Strönd. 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 Þakka. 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 Vatnið. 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 Lif. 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 Eyða. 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 Ferð. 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 Undra. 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 Kóla. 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 Klóra. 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 Röð. Röð. Strönd. Strönd. Þakka. Þakka. Vatnið. Vatnið. Lif. Lif. Eyða. Eyða. Ferð. Ferð. Undra. Undra. Kóla. Kóla. Klóra. Klóra. Risaela. Risaela. Risaela.
Risaela. Afrita. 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 Klárt. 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 Stutt. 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 Heyra. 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 Heiðarlegur. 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 Leiðilegur. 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 Þorp. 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 Aftur. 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 Einhver. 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 Risaela. Risaela. Afrita. Afrita. Klárt. Klárt. Stutt. Stutt. Heyra. Heyra. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Leiðilegur. Leiðilegur. Þorp. Þorp. Aftur. Aftur. Einhver. Einhver. Bekknum. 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 Kraftaverk. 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 Þunumskógur. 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 Skína. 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 Deila. Deila.
Deila. Deila. Vinsæll. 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 Dýrmætur. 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 Hæð. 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 Fljótlega. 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 Betra. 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 Bekknum. Bekknum. Kraftaverk. Kraftaverk. Frumskógur. Frumskógur. Skína. Skína. Deila. Deila. Vinsæll. Vinsæll. Dýrmætur. Dýrmætur. Hæð. Hæð. Fljótlega. Fljótlega. Betra. Betra. Bráð. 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 Skref. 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 Hreyfing. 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 Tvisvar. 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 Kasta. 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 Meða. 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 Tannkrem. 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 Slétt. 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 Alveg.
Alveg. Alveg. Alveg. Hellir. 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 Bráð. Bráð. Skref. Skref. Hreyfing. Hreyfing. Tvisvar. Tvisvar. Kasta. Kasta. Meða. Meða. Tannkrem. Tannkrem. Slétt. Slétt. Alveg. Alveg. Hellir. Hellir. Verkfræðingur. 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 Hrópa. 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 Munur. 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 Skáp. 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 Takmörk. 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 Mikilvægt. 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 Festa. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Lengra. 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 Rétt. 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 Verkfræðingur. Verkfræðingur. Hrópa. Hrópa. Munur. Munur. Skáp. Skáp.
Takmörk. Takmörk. Mikilvægt. Mikilvægt. Festa. Festa. Æfa sig. Æfa sig. Lengra. Lengra. Rétt. Rétt. Inni. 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 Myrkur. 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 Útskrifast. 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 Öðruvísi. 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 Ljúffengur. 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 Fullkomin. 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 Innihalda. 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 Venja. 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 Lífið. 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 Öðlast. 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 Inni. Inni. Myrkur. Myrkur. Útskrifast. Útskrifast. Öðruvísi. Öðruvísi. Ljúffengur. Ljúffengur. Fullkomin. Fullkomin. Innihalda. Innihalda. Venja. Venja. Lífið. Lífið. Öðlast. Öðlast. Rulla. Rulla. Rulla.
Rulla. Sprunga. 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 Efni. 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 Nútíma. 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 Diskur. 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 Greiða. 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 Láta. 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 Vaxa. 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 Slæmt. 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 Aðeins. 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 Rúlla. Rúlla. Sprunga. Sprunga. Efni. Efni. Nútíma. Nútíma. Diskur. Diskur. Greiða. Greiða. Láta. Láta. Vaxa. Vaxa. Slæmt. Slæmt. Aðeins. Aðeins. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Heimurinn. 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 Tungumál. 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 Hillu. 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 Himinn. Himinn.
Himinn. Himinn. Bílskúr. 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 Hringur. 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 Poka. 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 Krukku. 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 Undirrita. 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 Nú þegar. Nú þegar. Heimurinn. Heimurinn. Tungumál. Tungumál. Hillu. Hillu. Himinn. Himinn. Bílskúr. Bílskúr. Hringur. Hringur. Poka. Poka. Krukku. Krukku. Undirrita. Undirrita. Rík. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Lána. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Taka. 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 Sætur. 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 Annar. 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 Peninga. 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 Hvar.
Hvar. Hvar. Hvar. Sveifla. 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 Rik. Rik. Á meðan. Á meðan. Lána. Lána. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Taka. Taka. Sætur. Sætur. Annar. Annar. Peninga. Peninga. Hvar. Hvar. Sveifla. Sveifla. Svangur. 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 Ýmsar. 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 Uppáhalds. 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 Tungu. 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 Öld. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Sigla. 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 Ute. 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 Mäla. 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 Strax. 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 Svangur. Svangur. Ýmsar. Ýmsar. Uppáhalds. Uppáhalds. Tungu. Tungu.
Öld. Öld. Koma inn. Koma inn. Sigla. Sigla. Úti. Úti. Mæla. Mæla. Strax. Strax. Uppskeru. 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 Korona. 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 Kæru. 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 Málmur. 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 Nokkrir. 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 Þótt. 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 Sölu. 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 Leyfa. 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 Hrættur. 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 Meðal. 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 Uppskeru. Uppskeru. Kóróna. Kóróna. Kæru. Kæru. Málmur. Málmur. Nokkrir. Nokkrir. Þótt. Þótt. Sölu. Sölu. Leyfa. Leyfa. Hrættur. Hrættur. Meðal. Meðal. Andstæða. Andstæða. Andstæða.
Andstæða. Japanska. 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 Sundl. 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 Varlega. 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 Fjársjóður. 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 Velja. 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 Flytja. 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 Ita. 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 Gras. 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 Bænum. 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 Andstæða. Andstæða. Japanska. Japanska. Sundl. Sundl. Varlega. Varlega. Fjársjóður. Fjársjóður. Velja. Velja. Flytja. Flytja. Íta. Íta. Gras. Gras. Bænum. Bænum. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Sammála. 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 Vandræði. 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 Segull. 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 Áttunda. Áttunda.
Áttunda. Áttunda. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Hækkaði. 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 Vinsamlegast. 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 Hefðbundin. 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 Eldhús. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Sammála. Sammála. Vandræði. Vandræði. Segull. Segull. Áttunda. Áttunda. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Hækkaði. Hækkaði. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Hefðbundin. Hefðbundin. Eldhús. Eldhús. Mun. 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 Notæft. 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 Engin. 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 Starf. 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 Sapna. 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 Gróft. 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 Ódýr. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Sjöunda.
Sjönda. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Mun. Mun. Nothæft. Nothæft. Engin. Engin. Starf. Starf. Sapna. Sapna. Gróft. Gróft. Ódýr. Ódýr. Hér að framan. Hér að framan. Sjönda. Sjönda. Fara framhjá. Fara framhjá. Könguló. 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 Franska. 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 Rúm. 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 Tjörn. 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 Nerra. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Framboð. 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 Bitur. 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 Skjóta. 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 Bara. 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 Könguló. Könguló. Franska. Franska. Rúm. Rúm. Tjörn. Tjörn.
Nerra. Nerra. Í uppnámi. Í uppnámi. Framboð. Framboð. Bitur. Bitur. Skjóta. Skjóta. Bara. Bara. Þörf. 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 Endurheimta. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Ummönnun. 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 Svo. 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 Dagsetning. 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 Áhorfendur. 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 Þungur. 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 Leigubíl. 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 Þörf. Þörf. Endurheimta. Endurheimta. Í gegnum. Í gegnum. Um. Ummönnun. Ummönnun. Svo. Svo. Dagsetning. Dagsetning. Áhorfendur. Áhorfendur. Þungur. Þungur. Leigubíl. Leigubíl. Kúla. Kúla. Kúla.
Kúla. Sapp. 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 Hugur. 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 Kenna. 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 Við. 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 Trúa. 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 Gefa. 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 Rífast. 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 Flugmaður. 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 Verkfall. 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 Kúla. Kúla. Sapp. Sapp. Hugur. Hugur. Kenna. Kenna. Við. Við. Trúa. Trúa. Gefa. Gefa. Rífast. Rífast. Flugmaður. Flugmaður. Verkfall. Verkfall.